Tongo ano gari. Kisa hajar hajar ka mung kisa khe nai tao do. Boro kisa hajar hajar nai. আমাদের একজন উপজাতি যুবককে বাংলাদেশি বাদল ত্রিপুরার পরিবারকে যথোপযুক্ত একটি সরকারি চাকরি সহ এবং পরিবারকে আর্থিক সাহায্য দেওয়ার জন্য এবং দোষীদের কঠোর শাস্তির দাবিতে এই হলেও আমরা যাহাতে আগামী দিনে কোনো Bini tongmung. Chwng tini rally ma khlaima thanai je chini Sabroom o chini Badol Tripura ni wngwi chini takhuk khoroksano police thanao beaini babe je butharmani, direct sao butharmani, amno chwng condemn khlaiwi chwng tini protest rally ma khlaiwi ore peaceful rally ma khaikha. Kaisa proverb tongo, "Late is better than never." Chal phano, ler phano chwng tini ma khlaikha. Amoni bagwi chwngno logi rwkha chini TTAADC chairman Sir Jagadish Debbarma, tei chini senior leader Doctor Rangchak Kwthang Debbarma, sub zonal chairman borok gwnang Binoy Debbarma, chini YTF ni GS borok gwnang James Debbarma, haikhe chini Mandai constituency ni joto lukurok ha duma bai nogo tongwi soiliya. Ha jebabe butharkha amo mal matan bo amtwikhe butharya amtwikhe buya. Amoni bisingtwi phano chwngno jebabe chwngno thwngwi tongo. Amo itihas ekargwi naikhe salsa salnwiya. Homdino homdi se kwlai tongo. Sal se poroya hwnwi mano. Omo hai khe chwng je butharjak tongmani soisukliya, tei bwswk soisinai chwng. Amoni bagwi chwng omo peaceful rally ma khaikha, kunu protest khaiya, kunu khaiya. Phiya jara dusi wngnai, o dusi rokno irum kwrak saja ma rinai, jemon bobishoto kunu omtwi ghotna khaina swkang, omtwi mal mata butharma hai khe je tabuk butharwi tongmani, amoni rokha khaina thangkhe bongno phasi se ma rinai. Phasi rwkhai se Tripura o kaisa swijaknai, omtwi musurok phasi rwjakmani yagulo kisano yak koronai. 100 bar ma uansuknai, wngya khe chwng omtwi khe mang salo to bwswk chwng komorwi tong. Oboni bisingo chini onek lama twi chwng komorwi tongo. Tabuk phatar hani joto sob drugs Tripura o phai mano, kunu romjak hwnwi khwnaya. Phiya chini borok jebabe drugs chawi chini generation rok, chini je chwrai rok class 6 theke 7, 8, 9, 10, 11 college porne porjonto se tabuk drugs chawi chini borok bo yago komwi tongo, mane helengwi tongo. Amon jaga se omtwi khe butharjagwi tongo, khe chwng tei bwswk soi sinai ba. Aboni bagwi chwng omono totally chwng ekbare kwrak kok bai condemn khaio. Bobishoto omo hai tangthun, amo chini naharmung, ani yagulo jora rwnai chini Sir Jagadish no bo kisa bo kok narwknai nango. Mo talni 13 October o South Tripura ni Sabroom sub division ni bisingo kwlaijak, Monu PS ni bisingo bo kwlaijak, Kaladepha amchaini borok Bipin Sardar Parani thwithanai Badol Tripura, tai bini logi Biswajit ari Chiranjit Tripura no ereng ereng rubber sheet khogo hwnwi bongni against o obo kaisa obhijog tubuwi, thana o tubuwi, mar khai uanama singcha khai buwi, bono adamora khai rwui, 14 tarikh khe Badol Tripura ni family ni member rok no nungwi, bongni borok no chwng jabin ni rwkha twlangdi hwnwi borok rohorkha. Emon khe bui rohorkha, treatment maliya, inhuman, Swarashtra Doptor, khoroksa khoroknwi jotono chwng dus riya. Thanani OC wngthung, thanani SI wngthung, abo amtwi khe asamino bui maya. Karon chwng saimano, khoroksa asami romjak phai phano, bini dusi da, dusi ya da, abo bichar khaijaknai adalot o to. Adalot o saya ko bichar se wngya ko, ba khe bono dusi hinwi bukha ba. Obono chwng kwrak khaiwi ler phano, Tipra Motha tini Mandai block kwrak khai chwng bono selengkha, ebong je culprit SI soho khoroksa constable tai khoroktham SPO borokno instant punishment ma rwnai,